CGB, giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdisa na sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Dahil ko aram partner kung an sa kuyang face mask sa date o maiwas, takada pag nagtataram ako nagbababa, Nag-uuros. naguros or, Nagkukusa na mag-uros. or abo niya sa kuya. May araw kayo, may mga araw ka ng face mask na nababakala. No? Minsan, Iyo. lapat na lapat. Oo. Minsan man, pag araw ka ng nagtataram ka, Maluwag. maluwag or inda ko. Basta pag nagtaram ako, ma-dislocate na naman siya. That's why every now and then kapot-kapot kon sa kuyang face mask. Yan na. Dahil taman pati bagan na pipili. Kung anong klaseng design Yes. kan face mask ang sa tuya na babakalon. Dahil taman pwedeng sukulon. Oo, Diba? bawal man. Patisting na mo na ngayon, madam. Hindi ko na nga kung fit mo yan sa kuya. Pag ginamit mo, sa imo na, bayadan mo na. Dahil mo pwedeng ibalik Dahil mo pa. pwede ibalik. Garo man sana sa pag-agom. Oh, yes. Garo man sana sa pag-agom. Na pag nag-agom ka, pag pinakasalan mo, dahil nang urulian niyan Kuya Nems bako. Tayo na. Whether Bawal na Kuya Nems ibalik. Bawal na. Maski pirang beses ka nagsayuman. Whether mag-fit iyan sa imo or dae, you have to take that. Diba? Kasi iyan ang sinumpaan mo sa ampangan kan altar, asin ampangan kan madlang people, asin sa ampangan kan mga sampangan mismo kan sa imong pinakasalan. Yes, iumananggal. sabi nga Bawal ni- ibalik sa magurang. Yes, higit sa lahat, sa ampangan kan mahal na Diyos. Correct. Okay? So ngunyan, Sabado, kita na naman sa namo na partner dahil si Kuya Mike may important issues na piglakaw, Asikaso. pig-asikaso. Good luck tabi sa imo Kuya Mike sa imong examination. Ngunyan na pagkahapon. Sana ma-perfect mo ang sa imong pinag-titake na exam. No? Init igbabagang niya ng KBP accreditation Yes. para sa mga persona na nagatrabaho sa media na dai pa accredited partner. Yes, diba? ano? Igwa sin the key examinations ngunyan. So sana gabos makapasar, Yes, no? sa mga pag-iriba ta digdi good luck sa sa'yo. Yes. So sa tuya sa mga pag-iriba dyan, good luck tabi, no? Pag nakapasar, mismo matatapos yan, partner, maaraman mo na kung nakapasar ka. Talaga. Day man eh, dai almost pa, 1 no? month man. Oo, kita ka to. Sabay kita na, oh. Yes, almost kita 1 ka month to, man. sarong bulan. Basta, pag dahil naraman simbag, minatangad sa langit. Oo. Bad mo umugpa lamang sa simbag, di ba? Ngayon, Diyos ko, tabangin ako. Anyway, maray na pagkahapon po sa Sain Daga Boss. It's Saturday, petsa 26 na. Kan bulan ng Nobyembre taong 2022. Kaya ba na po Yes. nindo si Kuya And A. iniman si Jenny Balyaran and welcome sa programang Usapang Pamilya. Hapon, partner A, nakapaglaba ka? Dahil pa. May mga kinuskusan ako, partner. Talaga. Dahil ko naglaba, pero may mga kinuskusan ako sa mga haraloy ng dahil ko pigaramit na mga gamit. Siguruskusan ko, iyo pala nini ang mga gamit sa harong. Uy, tabi ka po, kung may mga gamit ka mo sa harong, kan sapatos, Yes. na dain na nagagamit ng haloy na panahon, nagkakaigway sa ning garo nagtatampo ang mga gamit na dahi pigagamit. Iyo. Pisa sapot man. Sapatos, number 1 yan. Pag ang sapatos, tabi mga tugang, haloy ng dahi mo ginamit, linaag mo lang sa kahon or kung sain. Garo baga